Every society has ups and downs shared within its environment. But what sustains a man is ability to decipher what his or her intentions are in his or her final decisions in life. No man is born evil or good. But the sparing truth is the belief of what one desires. Campus life, indeed, is a tussle. From WAEC to JAMB, then post UTME. But yet, we conquer all. Our life on campus may be biased, uncertain, unsure, fruitful, rosy, or debunked. However, we all have a place to dwell, which is the afterlife. The deeds of man will decide that. But yet, my experience on campus has made me what I am this day. It is what I term the campus tussle. If you are not for the class, please leave us. Thank you. All right. Good afternoon, class. Good afternoon. Unfortunately, I won't be staying for long today. I have a meeting with the HOD and the department, so I won't be staying for long. So as I'm speaking, let the attendance list go around. Class rep, the attendance list. I'm just going to give an assignment, and I will need the assignment. What's today's date? 1st April. Oh, 1st April. So I will need the assignment on the 14th of this month. That's 2 weeks from now, right? Yeah. The assignment should be on my table on or before 14th of this month. Relate this information to those people that used to stay at home and those people that like copying. Tell them I said the assignment should be on my table on or before 14th of this month. If they like, they should go and copy, no problem. Dr. Ann is going to take her time. I will read through lines. And why is the class almost empty today? Well, they are waiting for the day I will give test, right? So that they will come in full number and full squad. I will disappoint them. All right, young lady, get up. Why are you dressed this way to the class? Ma, please, what is wrong with what I'm wearing? Am I supposed to answer that? Anyways, like I said earlier, I don't have time. I have to catch up with the department. Some of you, you feel you are too sophisticated to wear what is required of you in the department. You feel you are too big, you just want to come and show off. Like I said, I don't have the time. But I know you don't need a soothsayer to tell you not to wear this to my class again this time. But sit down, sit down. For want of time, please take this down. For your assignment, I will need you to give me the evolution of film. That's number one. Evolution of film. Number two, the genres and functions of film. Huh? Genres and functions of film. All right, attendance list. Excuse me, ma'am. Are we supposed to answer the two questions? Oh, I just gave out two questions. And you're asking me, right? Is it an exam question? Did you see any instruction you should answer some and leave some? No, leave it. Just don't do it. Don't do any of it, okay? You see, that one sef is one of them that don't come. That, you will not see him in class. But today, is he asking me, is he supposed to? No, leave it. Don't do any of them, okay? Just leave it. Don't bother. All right. My attendance, please. Thank you very much. You never write my name. Attendance list o. What's red? Have a nice day. Thank you, ma'am. Attendance list. Where's the attendance? What? Babes, do you see what that woman did to me today in class? Like, she embarrassed me in front of everybody. Like, telling me that I should stand up and what I'm wearing is not nice. Like, what's wrong with what I'm wearing? But there is nothing wrong with what you're wearing. Like, you look beautiful. You know nothing is wrong. You know That woman is trying me. That woman is trying me. Don't leave her. That's our lecturer. We go soon finish. Sandra, I know how she is. We go soon finish. So now, how far? Eh? How are you going to do your assignment now? My dear, my assignment, I think I'm going to give to that guy down College Road. Emma. Yes, Emma. Okay. Yes. Now I'm going there like this from now. Oh, I like that. Speaking of which, how about yesterday night? What? You thought you went for yesterday night now. You told me you would. Baby, too late. You too like gist, abeg. You too like gist. Let us finish what is at hand first. Let me tell you something. I told this young lady inside the waitress car. It is not so serious. It is not. I don't think people say I like gist. Are you serious? Are you serious? Don't tell them anything. Bring it on, baby. Please, tell me you're interested. Yeah, you're really interested, right? Yes. Anyways, talking about the upcoming exams, I'm not gonna stress myself much because I have the questions already. The HOD is my sugar daddy. Ah! So come on, babes, don't let stress myself doing assignments. Do I look like someone that will read for an exam? Wahala. Please, Please connect us. So when you see the exam paper, connect us. All That's of why us. I'm my mate. But let us be between the four of us. You know now, who wan hear am? Who wan hear am? Na we dey run this town. Na we dey run this. Shit dey catch. You only too like shit. Thunder go fire you. Na you go chop shit. Mommy no try me now. For don cash out this weekend, if no be that yeye. Aboy, pause. Aboy, pause dey. My chief, no worry. I beg that guy. How far? You know wetin be this? Abi you wan collect? So they dey talk to you, you dey waka. I no hear you, sir. I swear to God, I swear to God. They dey talk to you, you dey buga. Ma, see that your phone. Oga, abeg, na my phone be that. You no hear say sheep no dey sell for sand? You dey whine me. Abeg, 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 na papa. Come on! See that your eye. See that the boy. Yeah. Wetin dey sup? Abeg, abeg, na class money, abeg. Abeg, na class money, I be class rep, abeg, abeg. You should be class man. No, I no be anything. Because I swear to God, I no even know anything like that. I no be, I swear to God, I don't know anything like that. So na me come know. Oga, wetin be your name? Christopher, Christopher. Christopher, na name be that. Oga, wetin be your three names? Felix Christopher, Felix Christopher Obo. Which department? Mass communication, sir. Mass communication. So you dey mass com? Yes, sir. Na you dey follow my babe up. Na you be that guy wey dey do assignment for my babe, make my babe no dey sleep out. Na you, Chris. Nobody. You wan collect? Oga, you be family man. Wan collect? Be family member. No, sir. No, So why you dey fly my color? The white me. My papa buy am for me. This thing look like choir uniform. No, sir. You know wetin I dey pass through, you know wetin I dey face. For night you dey sleep, I no dey sleep. Come on, without you at your age, your papa still dey buy something for you, go see now. Papa, babe, wetin your type? Make I see your type. Make I check your type. You dey wear fashion. Come on! My daddy, na my. If I hear your voice, if I hear pim, you go collect. Sorry, sorry, fine boy, fine boy. Don't cry. Ah, why una dey do this guy like? No, no, no. Stand up, stand up. Ah, why una dey do this guy like? I no like am. See as e soft. Wetin dem collect you? Sir, my wristwatch. Dem collect your watch wey you dey use check time. That brother. No dey point anybody and I dey try help you. Come on, without your eyes. Brother bin collect my phone. You go wan collect am back. You go wan collect am back, yes or no? Yes. Yes, sir. So wetin you go do be say on Friday by 6, you go track me come my place. No tell anybody, eh? Just come. We go give you everything wey we collect, nothing go comot. You na strong man. The Chester, nothing. Na your brothers be this. No dey fear now. That's all. Sir, no dey fear. You no know my place. Collect my number after you call me, yeah? Oya, just out. Sir, what I wan collect? I want just out! He said back from here! You die, oh. This thing no work. This cloth. Oga landlord, good evening. Why is it that you don't want to pay me my house rent? Oga landlord, I've not have it now. When I have, I'm going to pay you. 2020, that was the same thing you said because of the COVID-19. You didn't give me money. 2021, you pay half. This year, you're not giving me a dime. Oga landlord, I don't have it now. When I have it, I will give it to you. But men have been coming to your house. Now, doesn't mean they don't give you money. Oga landlord, when I have your money, I will give you. Stop embarrassing me. I don't have the money now. When I have it, I will give it to you. It's like you go and build your own house and stay. Like my father to have house somewhere. You should have brought your father's house here now. Please don't insult my father. Oh. You must give me my money. Oga landlord, remove your hand from my clothes. I say you must give me my money. Oga landlord, remove your hand from my clothes. You must give me my money. Oga landlord, you're already embarrassing me. Remove your hand from my clothes. You must pay me my house rent. Oga landlord, leave me alone. Oga landlord, leave me alone. Nonsense man. That's why you go around doing nonsense. You're pushing me with my money. You see what I will do to you, bastard. Since that girl called Gloria has refused to pay me my house rent and has insulted me, embarrassed me because of my money, Abasi, ndọhọ yọk afo ọluñ afañ ofo se nnem ami na nlie enye o, mbọk ọbọk ufen nnem fu ufọk ọn. Ango njim inọ nnem fu ufọk ọn o. Enye osụk ọsọri nne so ma ami. Ndọhọ well, so ofo okụt edi fọ yak efen nne. Strike chief. Chairman. You don observe those babi wey dey that side? They go where, senior man? See as that one resemble Mami Water. You don check am well, no be Mami Water be that. She dey alright, chairman. She dey alright. Yes. Omo, that one for sweet for touching. How you see am? Na fit control her coming, na chairman. That house party wey we get. Why? Those girls go dey. No, no, your level, chairman. Ah, senior man now, why you dey do like this now? No be like say I dey challenge you o. But senior man, we get plenty babes for Ama now. Senior man, check out now. Even see me breast, everything we dey. E gather now. Those girls dey be Johnson girls now. Why you go dey follow number one talk like that? He go do anything wey he like. Fem, no dey follow number one talk like that. Senior man, wetin na wetin dem get wey we no get now? E don do now. Ah, chairman, no vex, no vex, no vex, chairman. Jezebel, no be like this we suppose dey do. Senior man, no vex now. No be like this. Chairman, no vex, no vex. I no dey stampede you. Sit down. Me, I know your office. I know wetin you fit do. You observe that one now. You no see front, you no see back. Senior man, she no get anything wey we no get. Wetin dey sup now? Me, I know. You no for like get new small. You no for like get new recruit. Senior man, I don hear. How e be now? Senior man, I don hear. I no dey challenge you. Me, I dey try set compass for you. No be say I dey oppress you. Shey you get? Senior man, I don hear. No shaking. To start for you. How e dey be, Osas? Strike chief. Chairman. If I observe those shenkes, unbury them from there, uproot them, come reach here. No wahala, boss. I no dey buy it. Come. Good evening. Good evening. How far? My senior man wan see una. Which senior man? You no suppose know am, but he wan see you. Talk na, talk back, he wan see. We don't know. Shey you know Jesus Christ? Omo, this girl dey talk too much. Show the something. Why you dey whine? Dey talk. Omo, move now, move now. You fit wear paper. Dey move ahead, ahead, like that. Dey go. I say make you go come find them. Oh. Afternoon. Na these girls bin dey stream? Yes, boss. You sure? Yes, chairman. You bin dey inside that water? Yes, sir. Ah, this face. Be like face wey I don see somewhere. Babe, where you see am from? I dey tell you na for school. Where you see am from? Just see this girl somewhere. I don't understand. Sir, no be me, sir. You dey run things with my eye. Red pepe. Na lie. You dey run things with my eye. Red pepe. You don dey cheat on this your babe. No. Jezebel, red pepe. I go break her head o. Your babe go run you o. What's your name, fine girl? Joy, Joy, sir. Joy. Yes, sir. Joy wey dey come for morning. Joy cometh in the morning. See as you fine like two people. Shey you go come my house for morning, make we get small joy. Fine girl, wetin be your name? I'm Chidinma, sir. Chidinma. Yes, sir. Nice one. You suppose dey house, you no suppose dey come stream. See her leg sef. You calm down na, the leg, we no go touch the leg, na the body we dey find. What is your name? Purity, sir. Purity. Yes, sir. Are you pure? Very pure, sir. You very, why you dey shake like this? You thief something? No, sir. Hey, you know me before? No, sir. No, that's the problem with you girls. How are you, fine girl? I'd like to have your number. We're having a birthday party this weekend. So I'd like you guys to come around and, you know, enjoy and have fun. Would you be available? Yes, yes, sir. No rush, nobody dey pressurize you. Yes, sir. You go come? Yes, sir. And I no wan see this church uniform wey una dey wear. Wear something sexy. I say what? I say what? Sexy. I say something. Don't stress me, man. Something sexy. You go collect her number. If I no see any of una by 6 on Friday, I know your class, I know your house. Alpha, wetin be your digit? Mention digit. Collect their number. Zazu! Power! Zazu! Power! Mama e be. We don come, we don come. Na so, chairman. I dey my house, na im my strike chief call me say initiation dey. So, una sure say those people don ready for us? They don ready, chairman. Cause me, I no come here to waste time o. You know, me, I get plenty things to do. They rugged, my chairman. Those people dey rugged and tested. Yes, chairman. Strike chief, you don confirm them? Yes, my chairman. Mama, you don confirm them? I don confirm them, chairman. So una don accept them? We don accept them. We don accept them. Strike chief. Chairman. Move those men in, make we do the necessary things so that we fit comot here on time. Now, before dem bring those bastards wey dey there, those Jews, we get new recruits. So like this, we go bless them, give them the oath. Then we go show them way. I no want something wey be say person go come dey under your canopy tomorrow. I go go see am with one You no born am well, you no born am well. For where? Na dem be this. Yes, my chairman. Na una be the freshers. Yes, please. Strike chief. Chairman. They don go through the normal procedures. Everything, chairman. They don remit their items. They don run am, chairman. Everything. Everything. I no wan hear say this one no do this. I no wan hear say this one no do this. You know my level na, chairman. You wey dey do like fear fear man. From today henceforth, you are no longer a Jew. You are a strong man. Wetin I talk? No longer a Jew, sir. You are a strong man. You are now rugged, Yes, sir. tested and trusted. Ah, Put so calls. Anybody cross you. Bani. Yes, boss. Dem force you come here? No, sir. Rugged you. You carry yourself come. Na so. As you don carry yourself come, anything wey you see for here, endure am. From today henceforth, your name na Endurance. Copy Intel. Strike chief. Chairman. Where the drink dey? Give me communion, make I give them communion. Ah, so. See this communion, no be everybody dey drink am. E no be for small children. They no know now. On now you drink this thing, you no be normal human being again. All those nonsense wey you dey do, dey jump jump, dey do do, dey shake dey shake shake for this campus. You need get sense. Orientation suppose go. I hope say your CGPA don rise. I no wan hear say na because say I be cultist, I no come get CGPA wey fine like me. You dey hear? Na your brothers and sisters be this. Follow them, they go show you the way. Jesus Christ bin give the disciples him blood and him flesh. Today I dey give you my blood and my flesh. Ah, so. Our forefathers been dey here before us. They run am. Na the thing wey we carry dey process, dey buga for the area. Rugged men na im dey run am o. If you no strong, you go run. But if you run, we go find you. Na so. Shey you dey hear? Yes. Be like say you no know where you dey o. Na the communion wey I give una be this. Take. You are now one of us. Strike chief. Chairman. Step in. Why e be now this day as I don come join this game? You no lose guard, you no wan dey follow, see, you dey follow loose guard men for this school. You go dey follow the happening babes. You dey hear? The cartel wey dey. Bani dey open ear, yeah. You go fuck up o. Make I bless am for you. Na so. Normal level, my chairman. Usher this men in to the spiritual realm. Make their mortal body contact wetin. He say. Rugged you. My chairman. Bani, lap this side. You, mount here. As e be now, Mama, sir, go take care of this smallie. Na my hand she dey. Strike chief. My chairman. You dey with me. Osas. Chairman. Go take care of that fresher. Yeah. Make him no go fuck up for street. Chairman, you too rugged. No lose guard, you know. And now e be, make we flex the night so that we go fit go our different houses. Gyrate, make I enjoy myself with the forefathers first. Hey, hey, amen. Let's go. Let her know say men dey for our body. Guy, wow. Please, please, don't hurt me. I did not do anything. Don't hurt me, please. You just carry me for matter. I don't do anything, no. I don't do anything. Yeah, I know now. I don't do anything. Ma, help me. What did I do? I don't do anything, no. Hey, please, sir. Come on, die. Please, oh. Please, please, please. Please, please, somebody come and help me, please. Keep quiet. Please. Keep quiet. Please. Please. See this girl. Today I go win you again. Calm down. You no sabi play this thing. When you be even start? Go market, jare. Because I no get am. Go market again. Me wey win you this game yesterday. Uh-uh. Jane, continue. Go market now. Go market. Follow go market. How about the Jane? Go market, jare. Leave that thing. Leave that thing. Leave it. I no go gree. Go market. Ewo! People have mind o. How can you people be playing game when you are aware of the evil happening in this compound? What do you expect us to do? You don't know that our friend Blessing is lying lifeless in the hospital and you're asking me what we should do? Is it our fault that ASUU has refused to build hostels for us? For us. Is it our fault? Uh-uh, but sha o. Abeg o. I heard the other day landlord was laying curses on her. I heard so. Ah, God. Our landlord is wicked. For just 120,000. See, for 1 week now, I've been hiding. This one I'm sitting here, I'm just looking at that place. If I see him, I don dodge. Me, I will just run away. That's what I'm saying. You people should come. Let's go to church. Like me now, nothing can happen to me o. Mama. Ha, Psalm 91 say, "He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the..." See, nobody can get close on me. Mama. Even me o. Like, that's why I found you guys here. I just wish I could unsee what my eye just saw few minutes ago. Mascom people with gist. What have you seen again? It's Juliet o. Oh my God, I pity her. I saw those cult guys rape Juliet down. Wait, wait. Which Juliet are you talking about? The year one girl now that you really all during the exam period. Tell me that you are joking. I don't believe it o. I'm serious. I saw them raping her. Oh my God. Another rape case again. The other year, Blessing was raped. She died there. Now again. In our year one. And our year one, they raped two girls. You remember? We will not keep quiet again o. We must report them to the police this time. Yes, sir. We are not safe again in this place. We must report them. This is the Nigerian Police Force. In what way may I be of help to you? Are you Mr. John, sir? Yes, I'm Mr. John. I'm the landlord of this very compound. This is Inspector Gift from the Aba Police Command. You are under arrest, sir, for the attempted murder of one Miss Gloria, lying half dead in Mercy Hospital. Do you know Miss Gloria, sir? Miss Gloria is my tenant. All right, guys, arrest him. What have I done? You have the right to remain silent, or whatever you say here will be used against you in the court of law. Now move. Hey, move, sir. Move, sir. Oga, move, Oga, move. Ah, campus life is indeed does so. But as students, we all have a choice of what we want our lives on campus to look like. No man, no man, no man, no man is born evil or good. We all have a choice to make on campus. A luta continua, victoria certa.